Naimbag na bigat kada kayo ubing, siyak ni Teacher Giselle, Siya ni Teacher Brenda. Siyak ni Teacher Laz. Siya ni Teacher Miriam. bago tayo apan iti diskusyon tayo, tumakder tayo, kan idumo dagiti ulo tayo, taagkararag tayo. Malakabalin nga Diyos mi, yebkas mi, ti panagayaman miking ka, ti salaknib kan karadkad nga paimo kada kami. Agingga itanga oras, sapay kumata agtultuli dagita a bendisyon, nagbaligi kami, kadagiti amin aktibidad nga may pasango. Amen. Tatanga road, intayo kantaan ti Old MacDonald had a farm. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some cows, E-I-E-I-O. With a moo-moo here, with a moo-moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo-moo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some pigs, E-I-E-I-O. With a oink oink here and a oink oink there, here a oink, there a oink, everywhere a oink oink. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some chick, E-I-E-I-O. With a cluck cluck here and a cluck cluck there, here a clock, there a clock, everywhere a clock, clock. Old MacDonald had a farm. Anya dagiti animal nga naibagay ijay kanta. When, nalaing, dagitoy kat baka, piyak kan baboy. Tatangal daw iti adalan tayo kat parte ti animal kan iti usar na dagitoy. Anya pa iti makikita yung nga animal ijay balayo. Gusto ani ti imbagayon. Amuyo bang ado iti sa basabali nga parte iti animal kan ado iti usar na dagitoy. Adda iti animal nga ada iti sarana, adda mo't iti animal nga ada ipos na. Ken adda iti animal nga ada sara kan ipos na. Iti animal nga ada iti sarana ket mausar tatno mangtumba iti kayo ket bumaba dagiti sabong nga makanda. Adamot iti daddo mga animal nga ususaran na iti sara na tatno laban kadagiti kaapa na. Iti sara ket agtudtubo iti ayan ti ulo. Dati nga sara ket natangken. Agitad kayo man iti halimbawa iti animal nga adda iti sara na. Nalaing, adda iti animal nga adda sara na ket baka ken adupay. Tatagarod, apan tayo iti animal nga daipos na. Ika naman iti halimbawa iti animal nga daipos na. Nalaing, amin nga imbagayo nga animal kat adaipos na. Dati nga ipos kat ususarunda tatno maikat dagijay insekto nga agtaytayab kadagiti bagida. Nagijay madaddo mga animal kas launggoy kat ususarunda iti ipos da tatno magpatimbang da iti bagida. Iti ipos ket addo iti maitulong na ti animal. Kasla di unggoy. Haan lang nga pa nagtimbang iti bagida. No di ket usaron da pay daytoy no makalambitin ta dayan ti kayo. Nakakita kayon ba iti unggoy nga nakalambitin tayan ti kayo? Anya ti nakita yo nga usarda? Nalaing, usarda day jay ipos da. Dati garot iti halimbawa iti animal nga da ipos ken sara na. No makikita yo, dati iti sara iti baka, ken dati mat iti ipos ti baka. Amuyo mo't bang adda iti animal nga adda iti payak ken dudut na? Dagijay mo't dabdong mga animal ket adda iti payak ken dudut da nga sa sarenda no makatayab. Dagijay daddo mga animal nga adda payak ken dudut na usa sarenda datoy no makatayab da ken makabirok da iti makanda. Matimbang iti bagida ken tatno haanda malamiisan ken pagtalinaedan a namaga iti bagida. Halimbawa, bilit, manok, ken paniki. Ngem addamet iti hayop nga adda iti payak na ngem awan iti dutdut na. Dagitoy ket dagijay kulibangbang, tuwato, ken ipes. Animal nga adda sipit na. Iti sipit ket ususarenda nga mangan, makilaban ken agaramid balayda.
No si tayo kat ususaran tayo iti ima tayo. Dagitoy nga animal kat ususaran da iti sipit da. Dagitoy nga animal kat manok, billit, batoktok wenno woodpecker, loro wenno parrot, ken agila. Dagito iti halimbawa iti hayop nga dapayak na. Adamat iti animal nga adda ti kaliskis na ken kalob wenno shell. Agitoy nga animal ket makikita tayo ayan ti baybay wenno lugar nga adda ti danum na. Iti kaliskis ken kalob da ket agserbi nga proteksyon da dagiti kayat da nga mangan kanyada. Halimbawa ti adda kaliskis na ket sida. Halimbawa mamat ti adda ti kalob na wenno shell ket crabs wenno kape, udang wenno shrimp, tiram wenno oyster. Tatangarod, mangtud kayo man iti amuyo nga nagan iti sida. Nalaing, amin nga ibagayo kot usto. Dagitoy nga animal kat ado iti tulong na kanya tayo. Isuda iti maysa nga agiti ti pinagbiag tayo ken makmakan tayo. Isuda met ti mang proyekto kada tayo ken mangititid met dagitoy iti gamit. Amuyo ba nga dagitay dagto mga bado tayo ket naggapo iti tupa? Ado iti may tulong na iti dutdot ti tupa. Kanya tayo. Dagiti animal ket addo iti panakaisaran na nga maitulong tayong ti tattao. Iti animal ket agsasabali iti paset ti bagina. Dagitoy nga paset iti bagi ket adda iti agsasabali nga panagandar na. Dagitoy kang paset iti bagi daket pagbalin da nga aggaraw, aganges, mangan ken agdepensa iti bagida. Amin nga animal ket adda ti mata, agong, yiwat ken lapayag na. Adda ti animal nga adda sipit, dot-dot, kaliskis, ipos ken adda sara na. Iti animal ket ususaran da iti ipos da tatno mapapanaw da dagijay insekto. Iti animal nga adda sara na ususaran da tatno mangdadaal iti kayo ken manglaban kadagiti kaapada. Agiti hayop nga adda ti payak da ket isu ti ususaran datat no makatayab. Agita animal, isu ti agitutud ti makmakan tayo inaldaw-aldaw. Agitoy nga animal ket isuda iti agproprotekto kanya tayo. Ti animal ket isuda iti mangmangted ti gamit kanya tayo. Iti animal nga adda ti kaliskis na isu ti ususaran na tatno maprotektahan na ti bagina. Kalpasan garot iti diskusyon tayo, agiruar kayo iti lapis ken papel, tasungbatan nyo iti damag ko, panggap iti nagsaritaan tayo tatta nga aldaw. Umuna nga damag. Dati parte iti animal ket ususaran ta tatno makatayab. A. Ipos, B. Payak, C. Sara. May kadwa nga damag. Dati nga parte iti animal ket ususaran da tatno makaaramid iti balay. A. Sipit, B. Sara, C. Kaliskis. Pangtalo nga damag. Parte iti animal nga mausar no mangdadaal iti kayo. A. Sara, B. Kalob, C. Ipos. Kapat nga damag. Ususaran iti animal nga mangabog kadagiti insekto. A. Payak, B. Dot-dot, C. Ipos. May kalima nga damag. Proteksyon iti bagi iti usar na dati nga parte iti bagi. A. Ipos, B. Kaliskis o kalob, C. Payak. Ikainam, dato iti mausar iti animal tatno mangi timbing iti bagita. A. Dot-dot, B. Ipos, C. Sara. Ikapito, dayto iti usar da tatno an malamiisan. A. Sara, B. Dot-dot, C. Ipos. Ikawalo, dato yung animal ket makita iti baybay wenno iti lugar nga ado iti danum na. A. Aso, B. Sida, C. Manok. Ikasyam, ipos iti usar na tatno makalambitin iti ayan ti nga iti kayo. A. Unggoy, B. Pusa, C. Tigre. Ikasangapulo, payak iti usar na dayto yung animal tatno makatayab. A. Sida, B. Aso, C. Billit. Agikinita tayon tumanon no bigat ubing.